Phang Thengprang along ingdeng thomkebra troksi Diwali puja katalon dun. Nizangkari bianglong bitungreng thama constituency ke parlo Phang Thengprang mate Lalmati Kali Mandir along ong dung arap chetong dun pen Kali Mandir along Kali puja pura hirjume chohang dun rinti. Lason si pining pen katalon ingdeng thomkebra troksi an pleng tanglu. Alhisar poman pen menmeji lem sa chairman Bidasing teron chetong dun. Lapen alang lihin pen si lun kanamalin si tame ing pupon. Bangsolong puja komite presiden Moniram biahin pen perangkia thengno lam thenanga chepaklang dun ke Kari Bianglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghanga Pastame Kero Pajirpon Athalang lesi Phang Thengprang Kali Mandir sitame ki kimpilo la penile tum kisung hostame kai ke amata alang linang arjab dun thipota than pachini pon sat gaw pendigon to terang nang ke palia birta Malong News Ningkan thongkebra troksi arta ke pleng antala nilitum da achepahem puopon la mai hem pu pendang lo khongchun bangatum sitame la ningkan thongkebra thok arta ke pleng along ke la lun kana malin si kaita dupon bom ama si nilitum ga akimilang pining ke ama alang tumpen si cerap ceto si kaya teng si nilitum la lun kana malin si bipon pekchot non ke bangji asengkana bangke nilitum unan ke ason kilun ke kan laso kibi poni apan si nilitum komiti pencing wai cing saisi kana malina bangke men meji lems achiarmen alang literon sangho bida teron pensi lalun kana malin bangke kang kupon lapan piningan itu bangso lun kana malin lang nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klarda kabirta